Bairi ba MCA ba au kabere bakworotwa ni bachumiritie kumeneria asiasa baria bonekete gwikira CS Mithika Linturi maigone utuku na muthenya. Bariuga CS Linturi ni aewe gitio kiria akubatara na acoke aewe kanya ga kuritira arimi ngugi antu a gutinda gukururwa siasene cia ntura. Ni bacokete bauga ni bakugwata mbaru yendekithia ria kwingata ngavana Kawira gitine kenda Meru yona kinogoko na witi na mbere. Kelvin Kimathi naraniritie na atongeria baba na atutumira riboti iji. Obu atongoria bamwe na akari a wingi baciumiritie kiri kugwata mbaru atongoria bao maturene kiri bukuni rwaria ruria rwirigirirwa mbungene ya kaunti ya Meru rwa kwingata ngavana uyu wa Meru Faith Kawira Mwangaza, ri MCAs ba tene bakwolotwa ibaete mukana asiasa ba kiu kauntine iji ya Meru, baria bambiritie ukumia minista wa urimi thirikari nene Mithika Linturi siasene ii kiutata buru. Ankuua nthuri mono. Ndio anda imagine muntu ungi utwa kiongozi Edwin. Ungi antu batwirie bamwita ndumia nkwire. Ontu we etaa akenda kuthangarania o kunthe. Nkwire kiongozi atiri, ugwe tiga na Mithika Linturi buru, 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 buru. Tiga na Mithika Linturi. Itukwona no twitira ngugi njega batwi turi Amiru na itwi riitho. Uu waigua twi metho. Na Mithika Linturi no twitira ngugi batwi ja Kenya, no gwita Meru yetu no twitira ngugi. Ontu nya antu bachinja gwitine waziri bau bangi, Linturi wetu atatongwa. Niki? Kagwita ngugi ewe bwega mono. Ontu president naugire auga akarisa ku CSs. Uria ukethirwa atigwita ngugi aria ari bwega, wakathithia atia akabachinjia? Lakini tukwona mheshimiwa wetu Mithika Linturi atatongwa. Niki? Nagwita ngugi bwega mono. Nandi akuruma Linturi Meru iji, tutigwatanira nwe buru, buru, buru. Tutigwatanira nwe. Uni kiria kindigaritie ni timu ya supporters ba Kawira Mwangaza, baria beetire kuthangarania mucemanio jwa MCAs juria baari Nairobi. Na muntu gwita kuthangarania mucemanio jwa bangi, iu ithagirwa iri crime. Na inkuromba thirikari, antu bau bonthe bakuma ba Edwin Kiongozi, ba Nchamba Mbithi, na bau bangi bonthe beetire kuthangarania mucemanio, nontu kiri constitution ya Kenya itigwitikiria muntu eja kuthangarania mucemanio juria juri au, na mucemanio jwari jwa amani, na kairi kiri law ya county assembly kwita kwandika, MCAs gwita kwandika report kana kuthithia micemanio ingi iria bakwenda kuthithia nontu bwa utongeria buria baei ni akari ba Meru County. Na kinya bo baika werune kwiyika na kugwata mbaru atongoria ba Meru baria baciumitie buru ukindana na utongoria buu bwa ukia kauntine o iji ya Meru. Mwirigi tukwendete mono, ugwe ja Kibirichia ward, jani ndagutwaritie kuringa campaign sana. Ugwe mutano cinya gwe, ija ki bangi bweja bugwatanire bwaria rwaria rumwe. Gukwithirwa wi kigau na bangi, ntikwona twitite bwega mono. Inya akari ba Kibirichia barambira kwanza gatuthuranie saini kenda umira. Uyu ungi ndona kiagu bakiaria. Tutithurania saini thaa ii, lakini otiga twone aria witirite ugwe Mwirigi. Mi antu baiba bakuthurire na ithaa ti bo, ugwe uti no withirwa urungi. Ncoke mbire Gacegi atiri, Gacegi nagwe tukwona uria gwitwa ukiringaira antu thimu ukiuga Mheshimiwa Rindikiri narumwe. Uti tutene u nau ndauga ja mwekuru o Kibirichia nkaumara na mbarie. Gacegi nteto iu nacio ciendwa ika nthi. Na ncokerie MCA okwa nkatho ja we Mutia wa Bothuguchi ward, I mean Bothuguchi Central ward. Kwona ibwega kwija kiri batwi ndera turi wananchi. Na ibwega Mutia nontu bwa gututhikira, na nandi ita na mbere guturitira ngugi na thirikari iria ikeeja injeru. Turenda o kwaa kanya bubanganie nontu itwiji thirikari niijite kugita atia, niijite kugaruka. Kawira Mwangaza nwe amwire natige kwinyangia mbecha inyingi, agita mapasta, agita bau thaa ici. Mapasta jau ri inaja ri riria ria mbere. Bakiogora ina bwari kenda bumenya buti pastors ba uma. Bau bonthe baria wathurania baria baingi, ni a baria banyunya nchobi na kuria miraa, na biu biria ndijaa na iturijaa bo. Na bakinya ila ya ekuru atongoria kinya bo kauntine o iji. Kawira tutikumena baatu ja ekuru. Riria njenda uthuragwa i ngugi, i mwekuru uthuragwa na akuru betu beshima mono, bakuthura ugwe nontu wi mwekuru, kenda utongeria ekuru bangi. Itukwona nandi gwe, ira ukanyua ikendagia ruthia, na ruume i gintu kimwe gitethagia mono. Na itukwona ruume rwaku buru, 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 Irwatwagire nthoni jatu ana ba Miru, buri ugwe mwari ochia. Lakini nandi au twakinya, uritira ukaigua, "Ai, tutithura mwekuru kairi." Kiripotera Weru TV kuuma Buri, mbitawa Kelvin Kimathi.